Hare Krishna. All of you follow me. We are learning Guru Paduka Stotram. We will be learning the fourth verse onwards today. Nalika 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 Nikasha Nikasa Nikasa Padahritabhyam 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 Nana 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 Vimohadi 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 Nivarikabhyam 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 Namajjanabhishta Namajjanabhishta Sati Sati Pratabhyam Pratabhyam Namo Namaha Namo Namo Namaha Namaha Shri Guru Padukabhyam Shri Guru Padukabhyam Nalika Nikasha Padahritabhyam Nalika Nikasha Nalika Nalika Nikasha Padahritabhyam Nalika Nikasha Padahritabhyam Nana Vimohadi Nana Nana Vimohadi 1 minute. Nana Vimohadi Nivarikabhyam Nana Nana Vimohadi Nivarikabhyam Namajjanabhishta Tati Pradhabhyam Pratipradabhyam Namo Namaha Shri Guru Padukabhyam Namo Namaha Shri Padukabhyam Nalika Nikasha Padahritabhyam Nana Vimohadi Nivarikabhyam Nalika Nikasha Padahritabhyam Nana Vimohadi Nivarikabhyam Namajjanabhishta Tati Pradabhyam Namo Namaha Shri Guru Padukabhyam Namajjanabhishta Pradabhyam Namo Namaha Shri Namo Namaha Shri Padukabhyam Purashlo Nalika Nikasha Padahritabhyam Nana Vimohadi Nivarikabhyam Namajjanabhishta Tati Pradabhyam Namo Namaha Shri Guru Padukabhyam Nalika Nikasha Padahritabhyam Nana Vimohadi Nivarikabhyam Namajjanabhishta Namo Namaha Shri Guru Padukabhyam. And leading us to the lotus-like feet of the Guru, purifying us by destroying vain desires, fulfills the thoughts of the praiser. Millions and millions of salutations to my Guru's Padukas. Line by line, second. Nalika Nikasha Padahritabhyam Nalika Nikasha Padahritabhyam Nalika Nikasha Padahritabhyam Nalika Nikasha Padahritabhyam Nana Vimohadi Nivarikabhyam Nana Vimohadi Nivarikabhyam Nana Vimohadi Nivarikabhyam Nana Vimohadi Nivarikabhyam Namajjanabhishta Tati Pratabhyam. नमः जनाभिस्तते यदाभ्याम् नमः जनाभीष्टतते प्रदाभ्याम्। नमः जनाभिस्तदाभ्याम्। नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम्। नमो नमः पादुकाभ्याम्। पादुकाभ्याम्। नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम्। नमो नमः पादुकाभ्याम्। नालीकनिकाश पदाहृताभ्यां नानाविमोहादि निवारिकाभ्याम्। निवारिकाभ्याम्। नालीकनिकाश पदाहृताभ्यां नानाविमोहादि निवारिकाभ्याम्। नमः जनाभीष्टतते प्रदाभ्यां नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम्। नमः जनाभिस्तते श्री गुरुपादुकाभ्याम्। नमः जनाभीष्टतते प्रदाभ्यां नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम्। नमः नमो नमः श्री पादुकाभ्याम्। पूरा श्लोक। नालीकनिकाश पदाहृताभ्यां नानाविमोहादि निवारिकाभ्यां नमः जनाभीष्टतते प्रदाभ्यां नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम्। गुरुपादुकाभ्याम्। नालीकनिकाश पदाहृताभ्यां नानाविमोहादि निवारिकाभ्यां नमः जनाभीष्टतते प्रदाभ्यां नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम्। Verse number 5. Nrupali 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 Mauli Mauli Vraja Braj Braj Ratna Ratna Kanti Kanti Kanti. Sarid Sarit Virajat Virajaj Virajat hai. Virajat Virajaj Jasha Jasha Kanyakabhyam Kanyakabhyam Nripat Vadabhyam Nripadvadabhyam Nataloka Nataloka Pantehe Namo Namaha Namo Namaha Namaha Shri Guru Padukabhyam Shri Guru Padukabhyam Nrupali Mauli Vrajaratna Kanti Rupali Mauli Kanti Sarid Virajat Jashakanya Kabhyam Kanyakabhyam Nripat Vadabhyam Nataloka Panktehe Namo Namaha Shri Guru Padukabhyam Namo Namaha Shri Padukabhyam Nrupali Mauli Vrajaratna Kanti Saridvirajat Jashakanyakabhyam Rupali Mauli Vrajaratna Virajat Kanyakabhyam Nripadvadabhyam Nataloka Panktehe Namo Namaha Shri Guru Padukabhyam Nripadvadabhyam Padukabhyam Purashlo Nrupali Mauli Vrajaratna Kanti Saridvirajat Jashakanyakabhyam Nripadvadabhyam Nataloka Panktehe Namo Namaha Shri Guru Padukabhyam Rupali Mauli Vrajaratna Namo Namaha Shri Padu Guru Padukabhyam. Like a shining ruby on a king's crown, like a woman shining in a river surrounded by crocodiles, it has the power to make its devotee a king. Millions and millions of salutations to my Guru's Padukas. Nrupali Mauli Vrajaratna Kanti Nrupali Mauli Vrajaratna Kanti Nrupali Mauli Vrajaratna Kanti Nrupali Mauli Vrajaratna Kanti Sarit Virajat Jashakanyakabhyam Jashakanyakabhyam Sarit Virajat Jashakanyakabhyam Nrupavat Nrupatvadabhyam Nataloka Panktehe Nrupatvadabhyam Nataloka Panktehe Namo Namaha श्री गुरु पादुकाभ्याम नमो नमः पादुकाभ्यां नमो नमः श्री गुरु पादुकाभ्याम नमो नमो गुरु पादुकाभ्यां नृपालि मौलि व्रजरत्नकान्ति सरिद्विराजत् झषकन्यकाभ्याम् नृपालि व्रजरत्नकान्ति राज श्रीराजशकन्यकाभ्यां नृपालि मौलि व्रजरत्नकान्ति सरिद्विराजत् झषकन्यकाभ्याम् नृपालि व्रजरत्नकान्ति श्रीराजकन्यकाभ्यां नृपत्वदाभ्यां नतलोकपङ्क्तेः नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्याम् नृपत्वदाभ्यां लोकपङ्क्ते नमो नमः पादुकाभ्यां नृपत्वदाभ्यां नतलोकपङ्क्तेः नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्याम् नृपत्वदाभ्यां लोकपङ्क्ते नमो नमः पूरा श्लोक। नृपालि मौलि व्रजरत्नकान्ति सरिद्विराजत् झषकन्यकाभ्याम् नृपालि मौलि कान्ति श्रीविराजकन्यकाभ्यां पूरा श्लोक। नृपालि मौलि व्रजरत्नकान्ति सरिद्विराजत् झषकन्यकाभ्यां नृपत्वदाभ्यां नतलोकपङ्क्तेः नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्याम्। नृपालि मौलि व्रजरत्नकान्ति श्रीराजकन्यकाभ्यां भगवद्वदाभ्यां तलोकपङ्क्तये नमः पादुकाभ्यां। नृपालि मौलि व्रजरत्नकान्ति सरिद्विराजत् झषकन्यकाभ्यां नृपत्वदाभ्यां नतलोकपङ्क्तेः नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्याम्। नृपालि व्रजरत्नकान्ति श्रीराजकन्यकाभ्यां नतलोकपङ्क्ते नमो नमः पादुकाभ्यां। अगला वर्ष। पापांधकारार्क पापान्धकारार्क Paramparabhyam Paramparabhyam Tapatraya Tapatraya Tapatrayahindra Tapatrayahindra Khageshwarabhyam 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 Jadyabdhi Jadyabdhi Samsoshana Samsoshana Vadavabhyam Vadavabhyam Namo Namaha Namo Namaha Shri Gurupadukabhyam Shri Gurupadukabhyam Papandhakararka Paramparabhyam Papanandakaranam Papandhakararka Paramparabhyam Papandhakararka Tapatrayahindra Khageshwarabhyam Tapatrayahindra Jadyabdhi Samshoshana Vadavabhyam Jadyabdhi Samsoshana Vadavabhyam Namo Namaha Shri Gurupadukabhyam Namo Namaha Shri Gurupadukabhyam Papandhakararka Paramparabhyam Tapatrayahindra Khageshwarabhyam Khageshwarabhyam Jadyabdhi Samshoshana Vadavabhyam Namo Namaha Shri Gurupadukabhyam Jadyabdhi Samsoshana Vadavabhyam Shri Gurupadukabhyam Namo Namaha Shri Gurupadukabhyam Papandhakararka Paramparabhyam Tapatrayahindra Khageshwarabhyam Jadyabdhi Samshoshana Vadavabhyam Namo Namaha Shri Gurupadukabhyam Padukabhyam. Like the shining sun that dispels dark sins, suffering is like Garuda Raja who destroys the Naga. Ignorance, like the sea, is like the fire that cannot be consumed. Millions and millions of salutations to my Guru's Padukas. Papandhakararka Paramparabhyam Paramparabhyam Papandhakararka Paramparabhyam Tapatrayahindra Khageshwarabhyam Tapatrayahindra Tapatrayahindra Khageshwarabhyam Khageshwarabhyam Jadyabdhi Samsoshana Vadavabhyam Jadyabdhi Samsoshana Vadavabhyam Jadyabdhi Samsoshana Vadavabhyam Namo Namaha श्री गुरु पादुकाभ्याम। नमो नमः गुरुपादुकाभ्यां। नमो नमः श्री गुरु पादुकाभ्याम। नमो नमः गुरुपादुकाभ्यां। पापान्धकारार्क परम्पराभ्यां तापत्रयाहीन्द्र खगेश्वराभ्यां। खगेश्वराभ्यां। पापान्धकारार्क परम्पराभ्यां तापत्रयाहीन्द्र खगेश्वराभ्यां। जाड्याब्धि संशोषण वाडवाभ्यां नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्यां। जाड्याब्धि संशोषण वाडवाभ्यां नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्यां। पूरा श्लोक। पापान्धकारार्क परम्पराभ्यां तापत्रयाहीन्द्र खगेश्वराभ्यां जाड्याब्धि संशोषण वाडवाभ्यां नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्यां। One more time. पापान्धकारार्क परम्पराभ्यां तापत्रयाहीन्द्र खगेश्वराभ्यां जाल्याब्धि संशोषण वाडवाभ्यां नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्यां। गुरुपादुकाभ्यां। Verse number 7. Shamadhi Shatka Prada Vaibhavabhyam Samadhi Dana Vrata Dikshitabhyam Rama Dhavangri Tirabhaktidabhyam Namo Namaha Shri Guru Padukabhyam. नमो नमः श्री पादुकाभ्यां। क्षमादिषट्क प्रदवैभवाभ्याम्। वैभवाभ्यां। समाधिदान व्रतदीक्षिताभ्याम्। व्रतदीक्षिताभ्यां। रमाधवाङ्घ्रि स्थिरभक्तिदाभ्याम्। नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम्। नमो नमः श्री पादुकाभ्यां। क्षमादिषट्क प्रदवैभवाभ्याम् समाधिदान व्रतदीक्षिताभ्याम्। रमाधवाङ्घ्रि स्थिरभक्तिदाभ्याम् नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम्। क्षमादिषट्क प्रदवैभवाभ्याम् समाधिदान व्रतदीक्षिताभ्याम् रमाधवाङ्घ्रि स्थिरभक्तिदाभ्याम्। सुमन अग्रवाल, सुमन अग्रवाल, बीच में शुरू कर दिया आप, इसलिए सब लोग मिस्टेक कर रहे हैं। Just wait, be attentive. पूरा श्लोक। क्षमादिषट्क प्रदवैभवाभ्याम समाधिदान व्रतदीक्षिताभ्याम रमाधवांग्रि स्थिरभक्तिदाभ्याम नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम। रमाधवाङ्घ्रिस्थिरभक्तिदाभ्यां नमः श्री Salutations to the sandals of my Guru, which endows us with the glorious six qualities like Shama, which gives the students the ability to go into the eternal trance, and which helps to get perennial devotion to the feet of Vishnu. Shamadishatka Pradavaibhavabhyam Shamadishatka Pradavaibhavabhyam Samadhidana Vratadikshitaabhyam Samadhidana Vratadikshitaabhyam Ramadhavangristhirbhaktidabhyam Ramadhavangristhirbhaktidabhyam Namo Namah Shri Guru Padukabhyam. Namo Namah Namo Namah Shri Guru Padukabhyam. Namo Namah Shri Padukabhyam. Samadhi Shatka प्रदवैभवाभ्यां समाधिदान व्रतदीक्षिताभ्याम्। सीताभ्यां समाधिषट्क प्रदवैभवाभ्यां समाधिदान व्रतदीक्षिताभ्याम्। रमाधवाङ्घ्रिस्थिरभक्तिदाभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्याम्। नमो नमः रमाधवाङ्घ्रिस्थिरभक्तिदाभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्याम्। समाधिषट्क प्रदवैभवाभ्यां समाधिदान व्रतदीक्षिताभ्यां रमाधवाङ्घ्रिस्थिरभक्तिदाभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्याम्। समाधिषट्क प्रदवैभवाभ्यां समाधिदान व्रतदीक्षिताभ्यां रमाधवाङ्घ्रिस्थिरभक्तिदाभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्याम्। आज सीखा हुआ श्लोक एक बार मेरे से पारायण होगा। 4 to 7 only listen. नालीकनिकाश पदाहृताभ्यां नाना विमोहादि निवारिकाभ्यां नमः जनाभीष्टतति प्रदाभ्यां नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्यां। नृपालिमौली व्रजरत्नकान्ति सरेद्विराजत् झषकन्यकाभ्यां नृपत्वदाभ्यां नतलोकपङ्क्तेः नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्यां। पापान्धकारार्क परम्पराभ्यां तापत्रयाहीन्द्र खगेश्वराभ्यां जाड्याब्धि संशोषण वाडवाभ्यां नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्यां शमादिषट्क प्रदवैभवाभ्यां समाधिदान व्रतदीक्षिताभ्यां रमाधवाङ्घ्रि स्थिरभक्तिदाभ्यां नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम्। Repeat after me. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Krishna, Hare Hare, Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Rama